Sara ku-Abrahama, Ye Abrahama, njengoba mina solo ngite bantfwana, ngena kuHagari sisebenti sami lesingumGibhithe sitangitalela umntfwana, then-ke lo mntfwana kutawube sekuba nguye umntfwana wami. LiBhayibheli lithi Sara kwenteka kanjalo njengoba ashilo, wakhulelwa waba nemntfwana Hagari. Lithi kusefika sikhatsi sekuthi Sara abe nemntfwana yena, wamtala umntfwana. Ngalinye lemalanga basadlala labantfwana, wabona Sara ukuthi hhayi khona lo mntfwana lesigcilakati uhlupha lo mntfwanami and lo mntfwanami ngeke aze alidle lifa as long as lo mntfwana walesigcilakati asesekhona. Wathi ku-Abrahama, ye Abrahama, cosha lesigcilakati kanye nalo mntfwana. Nemambala wenta njalo Abrahama. Namuhla kunetintfo lesitentako, utente letintfo namuhla kungenteka kube lentfo uyentiswa yi-pressure, kungenteka kube lentfo uyentiswa kumbe bangani, kungenteka kube simo lesitsite lowubona kutsi uyati lesimo lesi kuze kube ngcono ngiphocelelekile ukuthi bengingenta nako, kepha kutfolakale kutsi lento loyentako kusasa inekukuphica, kusasa kusenokwenteka kube ikunyundzele injabulo yakho, kungenteka kube lentfo loyentako namuhla noma locabanga kuyenta kusasa kutfolakale ukuthi seyikwephuca le njabulo leseyitawube seyifikile uNkulunkulu etabe sekayilethile emphilweni yakho. Kungazuthi ema-choices ethu, kungazuthi ema-decision ethu besingahlakanipha simcele uNkulunkulu asiphe inhlakanipho ukuthi lesikwenta namuhla singatholakali kusasa sesitisola ngako ngenxa yesi kunetizathu letikhona futhi tiyaphatheka leto letikwenta kutsi ngathi ungenta lentfo leyo, but kutholakale ukuthi kusasa sotawukhala. Yebo, sibusiso sakho sesifikile but awusakhoni kusi-enjoya because of what you did yesterday. Lo munye utawuthi kungenxa yebangani, lo munye utawuthi kungenxa yani nani. Konke lokho nasekufike leso sikhathi sekubusiseka kwakho kutawutholakala ukuthi sekulide lelide ngenxa yokuthi i-decision loyente itolo namuhla sekutholakala ukuthi ayisakuniki kuthula, ayisakuniki injabulo ekufanele ngabe uyayithola egameni leNkosi yami Jesu, amen.